Leonardo Rocha, Nimo tentou. Olha o gol. Vai parar dentro do gol. Terceiro lançamento de Gustavo. Vai marcar, é o segundo gol do final. Para que o time saísse de campo, vivo na Série C. Ele estava de fora.